Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi, dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Bék lé nyoe malam nyoe ka siap deungoe dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Man cara peuseungab bak droeneuh. Ya, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon diek neubi diek. Nyang itée neubi diek ngon neubi dot, hai tem seungab, neucok, neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Ha, bukai lé. Nyoe niet geutanyoe tateubiet malam nyoe keunoe tajak deungoe dakwah, ya. Ha, tanyoe deungoe dakwah meunoe ci neukalon. Tanyoe deungoe dakwah malam nyoe lagée ureuëng kira péng. Meusi sidroe ureuëng geukira-kira péng, péng mandum-mandum that jai péng. Teungoh kira-kira péng na amplop lam kawan péng atau keureutah lam kawan péng. Nyan peue tapinah péng tacok amplop, peue tapinah amplop tacok péng. Pinah amplop cok péng, eh. Nyang hinan ka meusi carông nyoe. Bék sampai pinah péng cok amplop. Ya kan? Tapinah amplop cok péng. Meunyoe meunan tanyoe deungoe dakwah, tadeungoe na gét-gét-gét dakwah, sikrek hana gét lam kawan. Hana gét meunurot geutanyoe, kadang meunoe hana teuntée. Na ureuëng peugah keu meunoe tadeungoe dakwah. Hai Teungku, ilôn meunyoe ata droeneuh peugah, hai ilôn lam ulée Teungku. Hana peureulée beu ilôn pih, kadang hana teuntée paih that ulée neuh. Jadi, meunyoe teukeudi na nyang hana gét, nyang hana gét nyan tapinah, nyang gét tacok. Bék sampai ban ta-eu amplop lam kawan péng, mandum-mandum péng-péng takira amplop. Sipak péng-péng aju amplop-amplop. Nyan meuhi pungo that geutanyoe. Nan deungoe? Ha, watée tadeungoe na sikrek hana gét, hana gét nyan ka keuh tapinah, tacok nyang gét. Teuma tanyoe jak bak dakwah, aci deungoe lé, bék karu nyan, uneuk peurunoe ma keu siat. Tanyoe jak bak dakwah meunoe. Ya kan? Saban sidroe ureuëng sakét patah. Ureuëng patah geubeudôh geujak bak dukon, dukon patah. Atau tajak bak dokto, ban ieu lé dukon, tanyoe ka patah, tuleueng ka isée sikrek saho. Ibeudôh dukon, itarek, brak itarek, sakét that-that. Na beungéh teuh keu ureuëng tarek, eh? Beungéh. Pakon beungéh teuh keu dokto, ci seumiké siat. Pakon beungéh teuh keu dukon nyan? Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureuëng peuubat beungéh teuh. Padahai ureuëng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugét, beuseumpurna, tajak bak capiek. Tapi beungéh teuh keu ureuëng peupuléh nyan, ureuëng peuubat. Pakon tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungéh teuh keu ureuëng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuta dakwah, na ureuëng beungéh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Até teungku geupeugah nyang gét, beungéh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungéh? Hana. Nya meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bék lé nan deungoe, ya. Sebab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet teuh ho. Ureuëng jak bak dakwah nyoe walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureuëng meukat, teugeujak bak dakwah, niet jak meukat, ya. Ha. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, nyoe hana sibat tanyoe ipusong, meunyoe idéh darat. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, teugewoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bék tapeusalah dakwah. Lagée ureuëng kheun kan, "Oh, peue teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureuëng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureuëng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureuëng jak. Meunyoe ureuëng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureuëng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagée rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét laén, nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureuëng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureuëng pungo? Ureuëng pungo geujak jak rumoh sakét. Bék tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureuëng pungo cit jak keunan watée ka puléh jak woe. Hana mungken ureuëng-ureuëng seuhat jak jak keunan jak peupungo-pungo droe. Nya? Ah, bak dayah ci neukalon. Aneuëk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuëk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuk, limong awaknyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bit-bit. Saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah teubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilong meulong, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông na geutuwoe teungku, meudroeneuh nyang peulahé han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuëk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan han item gét ladôm. Nya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuëk miet muda teungku ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuëk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureuëng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureuëng jak nyang pikeran teuh. Sidroe aneuëk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuëk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuëk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gét that jih, eh. Ah. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Iceurita lé aneuëk muda nyan, bék karueng. Ai. Oi. Ikeudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Bak lé tuasan, hum. Ka, ikheun lé aneuëk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Eunteuk tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri yo teuh. Pakon yo? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bék salah lôn tuan, ipeugét tenda lagée nyan. Lagée nyoe ipeugét taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam, lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam masjid igunci nyan, igunci masjid. Lôn kalon na ureuëng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureuëng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak masjid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di masjid nyan, nan masjid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureuëng inan, ikoh jaroe. Jadi watée ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagée ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureuëng Arab geuba aneuëk geuh lam ubit-ubit jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureuëng melanggar HAM, kan? Sebab na ureuëng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureuëng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureuëng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang peurtama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajée, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuëk miet. Aneuëk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhée ureuëng inong, ureuëng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureuëng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, pi-pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureuëng inong. Aneuëk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sabab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watée iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuëk miet, ureuëng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagée ipoh geutanyoe ureuëng Aceh masa DOM. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureuëng Aceh dum. Dit na le gadôh ureuëng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureuëng-ureuëng tanyoe ureuëng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Fahim, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe ka kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureuëng, pat nyang ka selesai? Ka meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureuëng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Fahim geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, putanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren, jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan. Awak India. Iba geutanyoe ji Jabal Rahmah nyan ban troh ié tanyoe peulom awak barô-barô troh icok aju surban ipusok laju lé awak nyan. Ipusok laju han tateun ipusok laju. Icok ipoto laju. Plak ipoto. Dudoe ilakée teuk péng 300 ribée ilakée péng. Ipeungeut irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, lam lueng ilong. Lam lueng jimusoh. Sebab ka leuku ilong keujadian ikeue ilong. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rot dompet hai cok, bak tanyoe ya Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Ijak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na gah awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureuëng awak nyan. Pakon? Jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, ya Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Ék nyoe man?" "Nyoe, Bu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Puta, Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peujeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka seutôt, ka seutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nyan, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe suab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plang apeuék. Mi komen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kan keu po TikTok i komen, keu kée kheun. Ikheun deuh payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap, lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe abéh nyoe neuk woe. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Mutal, Lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tak woe. Nyan soe peugah hana leungkap. Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah peue lom. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pang ulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun, "Ad-dunya jifa." Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pat HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh peulom ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku, ilong kukab igoe ju ma droe ku geusot." Buka plak tasot. Datang bak mak, "Kiban mak?" Geusot lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujeuet jak lé mak, poh 3. Geusot lé mak, "Meunyoe han kajeuet jak kah keunoe, kujak lôn keunan jeuet." Bék cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureuëng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat? Meukat kupi nyang i donya peue akhirat? Donya. Tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureuëng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudatau. Geubeudôh jak peubot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat. Keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu tapreh. Nyang neu tantang itanyoe puthong ka hana ba u, tapi muphom ureuëng puthong bak cara ta u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keutimbangan bak tajib. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam deuh, iya hana ié. Taneuk peugah malée, sampai habéh dakwah ham deungon jih. Ma awak Pusong muphom that ureuëng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom hai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Ha, mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi, pokok jih manfaat u akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit, donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana jiék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Nya, lagée keuboh ie, peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah, keuboh ie. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih teuh lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho Pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe Pusong keunoe hai tem kaya-kaya. Ya, igob ka bintang tujoh meurumpok idéh Sigli bak ijai sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Sigoe-goe jeuet lé bintang tujoh. Mak puléh sakét ulée. Ka. Meunyoe meunan donya watée geupeugah Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi? Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ngku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe ku Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô nan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geusoe lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét, geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue peue makna makam? Kama berdiri, makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulôp lam syeuruga Tuhan. Batée nyan geuboh mata Tuhan, geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyan sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyan saboh glah mungken. Sang lheueh awai Abu jih lom. Nyang lôn kalon bak foto tiga, Abu jih, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, Watèe lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk gobnyan. Ayah Leuet di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leuet, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watèe tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek gobnyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuleuwet-leuwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. I lôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watèe troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, Yah Leuet, Yah Leuet kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, "Nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh," geupeugah gobnyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureueng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureueng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi. Dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Oh watèe ka lheueh neubangon, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureueng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureueng. Nyang peurtama ureueng nyang ka udeb. Nyang keudua ureueng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureueng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureueng nyang ka udeb nyang lagèe nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbi yah, gohlom jeuet keu ureueng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureueng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awak nyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awak nyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Sapiah, Aisyah, Ramulah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Useuôt." Na lôn. Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabe-sabe geujak. Man na ureuëng Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Oh, oh, oh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt, oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah, itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka, na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka, bèk karuek, bèk karuek. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Nyagam. Teuék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai, Hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat gah, nong tuan peugah pi bak ka. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom tiga teuk apa? Untuk hana kheun, ata awai hana apa. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh ciri, angkat ciri nyoe, nyoe ciri kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab? Jak peuleumah ciri kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang? Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutoh geuntot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geuntot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakai kawat, mong blah juta kawat. Ha, igoe blah bloe kawat, ipageue lampôh keunoe, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakai di kawat igoe. Rupanya teuda pada salah, bagi ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilop. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Puta doa Nabi Ibrahim. Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Nan deungoe? Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana, boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kop jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba ngu. Arak saboh empang seumén raya, nyang bak raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi Allah beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulat seutôt bak pukat, pane teuma keu boh pukat. Duek rata rumoh, nyang boh lampông. Boh saôk, nyang keu bak bok tagai, nyang hana bak. Itanyoe ya Aceh, umbalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak Geurundong Pageue na boh? Hana. Bak Jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak Jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak Jato na boh? Hana. Bak Trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak Pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh na pane, bak kaya kok jai lam Seulawah boh ih. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumikir droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya Allah, andu ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, puta nyang mulia lom. Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang muli. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue ta buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubeok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ie geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ie meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pi kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han teumeung kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe arah. Meutanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watèe maté nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeungkheun, ka keu terima kasih. Payah that-that teumeungkheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeungkheun la ilaha illallah. Peue penyebab han teumeungkheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watèe maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na cerita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka cerita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureueng syik. Alheuh nyan peue lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng meuupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak-bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan kai, hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan gob. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayèe sibak nyang geutham lé Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh kèe Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam, ngak kekal keu deumi Allah bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh dapatéh. Nyan ni, ureueng-ureueng meusulet. Teukeunong ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teutanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teutanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Peue hikmah geupeugöt donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu, rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugah donya, geucok Nabi Adam geupeutreun ju donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Meunyoe Pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, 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 un. Rab bée 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih jipike tinggai jih lam syeuruga, jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bék karu eunteuk. Bék eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lét jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, "Engku Wahid." Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya jak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuet peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ka kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Su'o lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu yang tasot. Oh. Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda goe pakai. Neuteupeue kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pih. Dak meudeh malam dakwah keu ika seumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lé peuweuek ka keunan keu kaméng keudeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Puta cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe kah nang ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, La ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas.